Habil nai tui guah tui Rasulullah khan, mesti krusa năn hâu sơpĕ mơngkôl. Hâu mta msao kâo ôh, hâu mta kđah kâo ôh, dan kĕ kĕ nao kai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pơđao guah kơmai, sơmgăp mơ̆ mơi ngă nư̆ mtao tơkai. Kŏng či nư̆ mtao kơmai năn. Rasulullah kai pơyua lĕ tŏ kơmai năn khân yơh pơgah tŏ pă jơnih. Mơna kơmai năn guah pă jơnih. Ti sa, limaliha. Sơwanh tuah tơgăp ao ñu, mơna ñu iâu iâu kơmai năn, kŏng mơ̆ mơi čơ̆ng tiŭ tơkai năn, ñu hâu tơgăp ao geh ôh, iâu mơ̆ tơgăp ao ñu, tơgăp ao ñu, kơyam ta ñu. Wali jamaliha, guah sem bơnai ñu hai. Ploh nao, Nabi khan kơ lĕ guah put jeh ñu. Put jeh năn kơ tơkai iâu hai, put jeh ñu năn gang rơbiăp lai. Put jeh gang kŏng kơ agama kơ, atau put jeh gang kŏng hâu sơmiăng sơmtâu ôh. Chah chai ta gơ̆ng ngă ƀơ̆ng kơ dunia khuai khual mơ̆ng gơ̆ng akhirat ôh. Atau put jeh năn rơbiăp lai. Pơkă tơ guah iâu ñu čueh lai. Walidiniha. Dan čŏng kroi Nabi, čơmnăč ti pă Nabi lĕ, dan guah mơ̆ hai năn yơh agama kơmai năn. Pơkă tuah kơmai lai kŏng pai agama hai, thâo gơ̆ng gao agama hai, thâo kưn sơmiăng sơmtâu hai, thâo ơ hai, thâo ngă măl hai. Fasfar bidzatid din, Nabi lĕ pơkă čơmrŭnh khăng mơmphot pơkă hơguah wai, mơ̆ tơgao wai, hŏng gơ̆ng agama. Tuah kơmai kŏng hâu agama. Taribat yadaka, tơngăn hơ năn akan hâu plăk lâo ôh. Mơna ñu habil lĕ guah kơmai kŏng hâu agama, tơngăn hơ hâu plăk lâo ôh. Mơ̆ sơmniêng Arab, sơmnuôn Arab, phasa Arab mơ̆ lơpi ni năn kơ khân mơnčê lĕ. Habil lĕ tơ tŏ tiŭ, pô tiŭ tơkai năn thâo gơ̆ng gao agama, thâo pĕ Quran, thâo pĕ kitab, thâo gơ̆ng gao sah tal halal haram năn. Kơ mơna ñu tơkai ni sơnăng tai, hâu na tai lô ôh. Tai yơh kơmai hâu jol mơ̆ng gơ̆ng agama ôh, khân tơkai ngă agama, tơkai khân đah tưn ñu mơ̆ng gơ̆ng agama kơ na kai. Yơh năn kơ tơkai jao guah čơmnăč năn. Čơmnăč kơmai kŏng jao guah lơkai. Năn mơna ñu lơkai kŏng jao guah mơ̆ mai hâu jao guah ôh năn. Ti sa, lơkai kŏng hâu agama ôh, dan hâu akhlak sem ôh kai. Lơkai kŏng jao tơkai guah mơ̆ mơi ngă nư̆ mtao čuai, đĕ khan mơ̆ mơi čơ̆ng nư̆ mtao tơkai čuai, mơ̆ mơi tŏ nư̆ kơmai tơkai čuai. Lơkai kŏng hâu agama ôh, dan hâu akhlak sem ôh. Ti dua, lơkai kŏng hâu agama ôh, lơkai kŏng hâu agama, tơtapi hâu akhlak sem ôh. Ti sa nă, čơmnăč ti sa, guah, pơkă mă tŏ nư̆ kơmai tơkai čuai, lơkai năn. Habil lai yua năn, tơkai akan hi tơm hŏng pŭ nă kơnao. Yua năn čơmnăč kŏng lăng khân yua năn čăp đam čơm gơ̆ pih kơ lơkai kŏng tơkai jao mơ̆ mơi čơ̆ng nư̆ mtao tơkai ôh. Mơ̆ mơi tŏ nư̆ kơmai tơkai čuai. Tuh ƀai ñu kia sat kâo tu lai kơđai. Pơkă lơkai kŏng hâu agama ôh, hâu akhlak sem ôh, ti mơ̆ mơi čơ̆ng nư̆ mtao kŏng tŏ nư̆ kơmai tơkai čuai. Ti dua, lơkai năn hâu agama kơđai, pĕ agama čăp mơ̆ng kal ñu dunia lai mai kơđai. Pơnda akhlak ñu hâu sem ôh, ti mơ̆ mơi čuai kai. Kơ yua mơnuih kŏng hâu agama, kơ mesti ñu akan hi ngă hơkĕ kĕ kŏng tui, tui hơkĕ kĕ kŏng đal ñu mgu mai. Akhlak ñu sem, kơ yua ñu mgu mơ̆ng akhlak Nabi mai. Yua năn jao, habil lai tơ thâo lĕ ata čơrơ̆k ñu hâu sem ôh, mơnuih kŏng yua ni, mơnuih yua năn, mơnuih ni. Pơnda ñu pĕ agama năn nai, ñu thâo gơ̆ng gao agama lô, pơnda akhlak ñu hâu ƀăt ôh, čang ƀañ mơ̆ mơi ngă nư̆ mtao tơkai ôh. Kơ yua hâu ni lĕ hơkĕ kŏng ñu mgu năn, ata čơrơ̆k ñu năn hâu ngă tui hơkĕ kŏng ñu thâo mai năn ôh. Dan čơmnăč ti klâo, guah čuai kai lơkai kŏng hâu agama ôh, pơnda akhlak ñu sem. Akhlak sem kơđai, pơnda hâu agama ôh, kơ jao guah mai ôh kai. Yua năn na kai. Na. Guah mai mlai hâu, tuah mai mlai hâu. Găl kai ni đơi sa ta yua năn yơh. Čưng tŭm ta pơnha, msao kâo, msao kăn, kơđah kâo, kơđah kăn, tơ thong mơ̆ng gơ̆ng, krusa tiŭ pơsang ni. Yua năn nhai pơ bơ, jao čơmrŭnh gao. Pơčun nư̆ pơkă pĕ agama nao. Habil lai ñu pĕ agama, ñu thâo agama, sĭt sĭt ñu thâo ta čơmrŭnh gao ñu. Ôh, ting gao ñu nao. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lĕ yah lĕ lơkai năn mta agama dan akhlak sem. Nabi khan, lĕ yah lĕ lơkai lai kŏng ñu hâu agama yơh, bơ ñu hâu akhlak sem kai. Phŏng hơ tŏ ñu wai. Nabi kai pơyua nă pă phŏng kơmai kơmai lĕ tŏ wai lơkai habil lai ñu hâu agama yơh bơ akhlak sem kai. Dan yah lĕ lơkai năn hâu agama ôh. Ploh akhlak siam ôh kĕ anăn. Đa sa kĕ Nabi lah, bi lĕ lăkai hŏ akhlak siam ôh, hŏ ugama ôh, ñu akan hi ngă brei jing fitnah ti ngŏ ƀŏk lŏk anei. Pô drei thâo yơh fitnah anăn ngă brei jing gai, ngă brei bnasa. Sŏp sŏp jơnih. Hŏ kăn ta gơ̆ng ngŏ ƀŏk lŏk anăn kăn gơ̆ng krai krai nao kĕ hŏ anei lĕ lăm gru sa kơ ñu hăn ngă fitnah gai. Bi lĕ ñu hŏ ugama ôh, dan ñu hŏ akhlak siam ôh anăn. Mta sa ôgang lăkai hơgang su ong Hasan bin Ali bin Abi Talib čô Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lĕ. Lăn anei mta nư kmei hơgang. Ploh lăn anei djŏ tuah lăkai lei đăm ƀai mơ̆ mei ptŏ nư kmei lăn. Ong Hasan bin Ali kơ jawab lĕ, "Zawwijha liman yattaqillah. Fa in ahabbaha akramaha wa in abghadaha lam yadhlimha." Saidina Hasan, mơna ong Hasan bin Ali anei kơt lĕ. Yua anăn brei hơ ptŏ wai nư kmei hơ anăn nao pă lăkai lei kông ñu takwa huĭ nao pă Allah. Mơna lăkai kông hŏ ugama. Yattaqillah măl bini gơ̆ ñu takwa huĭ nao pă Allah, gơ̆ ñu hŏ ugama dan akhlak ñu siam. Fa in ahabbaha, yua lĕ lăkai anăn ñu pô ñu gơnam nư kmei hơ anăn, mesti ñu pă mulia, ñu kurup, ñu pŏk kơ tơjuh nư kmei hơ. Dan hơbĭn lei ñu knông nư kmei hơ anăn, ñu hŏ ngă pap nư kmei hơ ôh. Pô lăkai tơngai hơbĭn lei hŏ ugama ôh, akhlak siam ôh, hơbĭn lei ta knông tiu yơh tong poh yơh. Puĭ sai lĕ brei mnơ̆ng găp puĭ pha put kơ dih. Tapi Saidina Hasan lĕ guah wai kmei kông, guah wai lăkai kông takwa nao pă Allah, anei lĕ lăkai kông hŏ ugama dan akhlak siam. Yua lĕ ñu lơnăm nư kmei hơ, mesti ñu pă mulia nư kmei hơ, ñu pŏk kơ tơjuh nư kmei hơ. Hơbĭn lei ñu knông, mesti ñu hŏ ngă pap ôh nao pă nư kmei hơ. Anăn gơ̆ ong Hasan kơt khan.